Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, Vicky. Happy birthday to. Saan ang birthday niya? Tapos sa buwan na lang. Lord, salamat gid sang celebration gid surprise kay Francis. Ginoo, na-acknowledge namon ang among life ara sa imo kag nagkabuhi na kami sa imo blessing. Privilege ng imo alagad bilang tiyo kag pastor nga magapangabay sang blessing sa iya kadlawan. Ikaw ang Diyos nga lahatag sang good and perfect gift. Ikaw nakikita sa niya tagipusoon, ikaw mag-grant sina, kag sa iya kadlawan, pray ko, kag I stand there between the gap, asking with Him, grant the desire of His heart, Lord. Samtang magaya, pud kami sa pag-celebrate sa iyang malipay yun nga kadlawan. Akong blessing, na-release ko sa iya sining adlaw. In Jesus' name, Amen! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow. Blow. Yeah. Crashing all over my dreams, and in all sincerity. Gagmay. Ano video? Pare sa kalon. Kung may ate na dito.